wa mawatu le wa tulai mai le sus fono o Gagaifomauga numero tasi Gagaifomauga numero tasi ia o le minista lagolago fo le matagaluega duty saunoa ia lau fionga sus fono dai lau fionga le fono mo le manoa ai o te lei folau i si o matangi pe fatu tila lo waa i le tafe o le au ma le sau o le vasa pe o te whanga epu le vai whamalu o le lilo mai awa e mai o le vai na tofu ola i Samoa e tofu ngalo tonga ai o te lei sopo i foi le ala mangotongoto i le pai maa o le tuitonga e mua na ulalo masi i se maa e whaingata Samoa le au mamala o Samoa ua uma ona tofi Tofa o le ala le au te whātulau ai i le paia o Samoa paia i tama maa inga malatou tama le usonga pule matu mua i tu au malataua ainga i le tai ma le vao faunti ai mana tua i lo loto upo tu musu a lo tama sa se eile no foa o lo i tu malo o Lavea le tu po le lua ai mai ai na uo matai atali o fefa ta lolo yai le suafa awane ngalo na aamio i la mutu awa la tona e tapasala le ala le inga o satunga masapusi masafe e o maya seu tatau fuli le mase ai langa le matofi sei whaava noa le ala i malau le anga ua paia ua mamalu le mauta o le maota lama o le whautu ngā tangi a Samoa o le maota o whapena o na lufi ai lona ta mau ainga a pelea se tala Lavea whatu lou le fio lau fionga i le whafonga talai a fiola o fionga i le sui whafonga talai whata alofa foi au iai le pale mia i tinga ngase i atu no mamau o lo mai lunga penga ta whai langi ta alo sia i le rofa o le atua i a taulu wabe se taimi wafo sia lo malos to e taliu mai e whau au walawina whatu lou le fiola o fionga i le sui pale mia ai mai se le kape neta ai mai se o sui minista lango whatu lou le fiola o fionga i le taitai o le tuangai le sui taitai e mai se o sui mamalu o le tau vaenga whau kufai whatu lou foi le fionga i le sao whapito sa tui matangiolo wale foe o Samoa ai mai se o sui mamalu o le pale mene o tau na filifilia mai i le filinga le atu nuu wa mawai atu whatu lau whawhelo ai ma whatalofa whaururunga o matanga luenga i fia o le tatou malo o tau wa vai malima a wa se manuia o Samoa whatalofa i lau sunga le whai lau tusi o le whono sui whai lau tusi ma le mamalu o le matanga luenga o le whono o te whatu lau le fionga i le ama malu o le malo Samoa ma le masiofo a fiofo i a fionga i sui whono sui tau fia mo latou whaltua a whatu lau le fionga i le whamasinasili le presidena o le whamasinonga whanua masuafa li matamaitai o le whamasinonga ma le sunga i le restala o te whatu lau i le tala sao, le tala lelei.
Le awhiwhia ma le susua o whaururunga e ka le sia ke o siano e whia I Samoa. Ai maise o le lalo langi atoa. Ai maise o le au whai ngā ruenga ngā lulue. O lo whanau no manua wasa manuia o Samoa mo nei tai hao marua. Maro le ngā lulue. E le whangalo ina le tāpua inga o tātou motu I sasae. Le whio le kovana sili. O whio le kovana lutena. O whio le prestana le senate. Le whonga whatalai o Māteru. Pa ia lawa le awasua marawai whanua. O whō mai turangi o saole masale au mua. Ma le lau niu na saelua. Whātu lau I lau mai mua whāwhonga ma lau tāpua inga. Lau a whionga I le whonga whatalai. Na o mai leo se tala Lavea I lau tu malo. Le tu malo ngā Gagaifomauga numero tasi. Tulau, le awhiwhia o sa wha ma inga sau malak. Le lalatai o le pauniu ma le whasau. Lau Tofa I le lio le tu, lau Tofa I le tula whale. O e na mua I malai o le matua ngatongi o le vai o le dofofia. Ai ale nofo I tua inga ia Safotu. Whio taito mo nalo. Tusua inga sau malau. La tai o ftalenga le taua sa ma le lau tina lau le lei. Whata lofa I le awhionga ia patele pe telo une o le tamao le matanga ruenga o le tamao le motu o salawhai. A whionga ti akono pasi, a whionga ti akono konelio marfaltua. Whata lofa atu I lau sunga le tamato ina o le pulenga. Lau sunga te nielu marfatua ia se atata. Lau sunga le tausi mtanga luenga marfatua. Lau sunga le pikopo marfatua. A whape fo ia unga whapaia le atua. Whatalo whatu le whengai ngā seu nui Manase. Lau sunga piula ma le fatua ia whai me tonu. Maro le ngā lulue. Maro le soifua manuia. O lo tau whanau no manu I le atua. A wani a nganga se tele na yatau anga ina le tu malo. Mo le atua ma lona whina ngalo. Lo tu malo hoe. Whawhetai. Whawhetai lo tau pule na tō. Leo au tu la iai le mahota o Samoa. E whātau waa e le ato toa lo tau au na. Au tau filifilia. Wa mai lau tau whātua tuanga ia tea. Ele ngalo yola. Ai loto tele Lavea. E tau ame au tau. I le tau wha mar whātau tanga. A wā o te ioe matali tonu. O tau la lango whātasi mau le whamoe. Wa mai ea le whainga palota. O le mea leo te mimita ai I lo tu malo. O le asa e umai le palota umama. Ni waenga wha whai. O ile sui e tūlai e la lango le nuu. Le ana whalia I le asinga wau le mātou kiampi. Whawhetai I lo tu malo. O tau tūlai ama whatino. O le moni o lo tau alofa. E le ma whai ona ngalo ia te au. Le awhionga I le whaipule, le tina ia whai malo kika a kaustaos. Sa tulai le no foa le tu malo I tau sanga tele wa mawai atu. O le whau minga o rau suafa o whai malo toa. Malo toa. O malo tau. Tele ni atina ele lei. Tele ni mea tā ua sa whātino ina I lau taimi. E le ngalo lau au nanga. Anga le leile tua. Au iai lau a whionga I whai ngā malolonga. E mana tua foi. Na iuso mo seu tua whawhine sa mātou tausi ni oe le nei whamoe moe.
Lau Tofa Lavea iu lai tupai matuna fisa Lavea. Pape foi lau fitalenga timu ia kopo timu. Male tua whawhine ia tu mele sua. Ia malo le tau sinio. Pe ana whai atu wa uma le paloka. O mai tātou a pogi whatasi neno fōa le tu malo. Tātou awe whatasi. Ina ia manuia Safotu ma Manase. E le whangaloina tupu matamali. Whale o Paulo a whale tua batausi o sao au matamaitai o malosi o le tu malo. O lo e mapapa au i o tunu mamau. Whawhetai lo tau tua ai tau malele. O manuia Safotu o manuia Manase. O na lo tau sao ta ua. O manuia le tua ia te o tau. E le ngalo le mawhtanga Safotu i Australia i Sydney, Australia. Whawhetai lo tau wanga le lei. Lavea ma lavea. Lavea epa ma lavea ane pale se walunga whawhetai. Ai mai se o tupu matamali i mo o tau uma sa hanga le lei mai. Le mawhtanga Safotu i New Zealand. I lau fionga. Pesta alo tabalelangi. Savea. Ai mai se foi o le tau mawhtanga. Whawhetai le anga le lei whawhetai alofa. Mawhtanga Safotu i Brisbane i Australia. Lau Tofa le tula whale Lavea whawaioli. Lau fionga pesta Manila Wilson. Ai mai se mawhtanga atoa. Whawhetai o lau tau pule lea. E le ngalo a fia i sona mau. Whamanuia le tua ia te o tau uma. O no mai leo le whawhetai lau fionga le whongtelai. E siau ainga. Lau fionga sao la vea tovi o lo he mpapa au New Zealand. E mai se foi o na iautina mau tau uma lama. Whawhetai lo tau lango ino le whamoe moe. E mai se na iau ainga i Australia i uso matua whawhine. E mai se foi o lo ainga i Safotu. Le ainga o le Aufiro, Smith, ia whape foi lo ainga i Tofa. Whawhetai Lavea ma Lavea, tai lo tau whaiuso. Wau nei, ia, po ai tai au. E le whangaloina, le whawhetai na iau tina. Ina matua ia siona, tapua ia whaiva. Ai mai se sau tina, mam, o lo i Safotu o lo tapua i mai malau le lo sadio. Ma lo tapua i mam, ma lo tapua. Awe te pole, sa ua i whono ai le misi le latu sa wa i asi oi. Amuli se whawhetai. Le tolua ma le whanau. Se o tolua, e malo whawhetai han. Sa e tali pisi papa i peau langa vale o le vasa. Hao ta pena le nei whamoe moe. Tele taimi, sa langona i le leo le musu. A e sa e tua lalo, ma ave i lea tua. Le ua tau manuia le whamoe moe. Whawhetai ia te oe se o tōrua. Te tasia se pei, whatau neu se vai mori on. Nau whionga whawhetalai, o na o mai lea o le whamtalanga. I le talo whatau o le tupe, o wholosia i le mamea. Whawhetai lau whionga le minista o tupe, le ofisa sili ma le mtanga luenga o tupe. Malo le ngā lulue, o te uti le taimi. Ai mawha mawa e le tala o se leni wau tau whata oto. E le tangi sā le launga Gagaifomauga. A fua i se a, o mai e futia ua tea. A le ua tu atu le poloketi o tau a auro tu malo mo tātou lima. E lufi le tamau a inga. O iei lau sao i a manuao. I le lufi ina o le tamau a inga.
ala tātou malo. Wa uma na whale leia o malu marusa. Tolu a wala ngā lue, lua wala ngā lue Safotu, mala wala Manase al waktau sanga. Na wa whatino, le whale komiti fau a Manase, o moli, se ua pei o atunu i fafo le wā kolo Manase ma Safotu. I moli alu le la, tā nei le palolo, wa whai e vanga leu tā palolo i lalo o moli ia. Ai o le ala leo wa tau le aisei al matonu. La wa fionga al fonga futelai. Wa ai malu sa. Wa ai moto ngā luenga. Fatina uma il piliona. Il miliona. Le wala le vai mar fa le ingo le vai. Fa le aonga Safotu fa le le atoa. Fa le aonga. Lua preschools. Lua primary schools. Oh ia fa so al miliona. Wale le atoa doa. Ile tu mana mia Safotu Manase ni tupe mai le mtanga luenga ayono ya mono mai ya wa batu le tu malo lo fionga fo talai pa wa le ele o pose lilo o le fale mai o le tu malo fal mai na fausia lava le Gagaifomauga le Gagaifomauga tolu lua maletas awa wa ai ale aona tumu pe pesi fa mai ele ofi mo mia sina fate le la titi o fale ma ia matulanga vai la au pe on saunoni sui lau pe on fong fitalai ai mai ser min stai ana le matanga luenga o le si vaenga sa fatino ina ele nei nuu o le ima fai pule o Safotu le whama mai ina o le mātou whale mai sei tu lou ia whafo o le whale mai ma le tino o le whale sa mau atu se leni ala atu le tustupe al fon whawai aluai pe tolu masina talo na tupu ai toi tu wai le vai ta ofi o na ausu e su elea masai o le tali na watu fai se lai sene fai pisinisi o fon fa vai la o fionga fon talai min stao so fu maloloina na le tu watu ai o to wata te fale ta wala sila ne ya pa fai ngofie me asamo ai masel tatu malo lua o tau talanga e ala ile talafa tawol tatu tupe la o fionga in min stao ngal wenga tele ole vaenga le o ia ile litai o Safotu e o faiasi na fale ton mo mia lava ni tani ngal safa o mai le painga o tenei le tusi talo sanga pa mole la o fionga o le foule tu le maima sila ne yai ai ua mana o mia se ngal wenga vave fale leia manue le tafea uma nai ainga o loo e ma papa au ile ala tai tu watu yo to wa taf ala o fionga fon talai pe ya na fayatu o nisi vaenga o isi mtanga luenga a malu watu ba fa pe ola le o to ila uma lavea la ngole e fa ngal tato polo keti o miliona a pe al matu tala lo fionga fon talai wo ma launga anga leile tua ila o fionga o le foi e tali pisi papa wa pe au la vale o le vasa ele fai ngofie ai e ta ofi pe ai umau e umai o lo valawina a wale no fo Samoa fa mnui ai sui pale mia al kapenata fa mnui voi sui minsta le tai o le tuangai a be voi sui tai e fionga sa fapito ia masui mamalu uma o prestene sai fuama e manuia malo faftai wololongo faavatutu i le maota le saunoaga matagofie Gagaifomauga tasi o laua fioga foi o le minista lagolago o le matagaluega o tiuti
Le foi ua whaafonga le tu malo wa e pa i lava i tolo whai taulia ma tupua tausi o le tu malo. Wha malo ta pena i lawa fionga. Ia whamanuia le tua i lo wala wina.